To były niezwykłe czasy i kiedy o nich myślę, to myślę sobie, że chyba nigdy później nie miałem tyle swobody i tak dobrej zabawy, bo BBC tak naprawdę nas za bardzo nie nadzorowało, nie było dyrektorów, nie było producentów, którzy mówili nam, co mamy robić. Po prostu było nas 6, chodziło o to, żebyśmy nawzajem się rozśmieszali i myśleliśmy przede wszystkim o publiczności, nikt nam nie kazał, nikt nam nie pisał tych tekstów, sami się rządziliśmy, to było w pewnym sensie bardzo demokratyczne, więc tak, dobrze się bawiłem. I think the key thing was that the work was what was important, not individual personalities or individual. It was we all wanted to do something they thought was really good, and I think what I like about the shows is they're very uneven. There are great moments and there's shit in there, but the fact is we were allowed to do all that. So you learn things, you make mistakes, and you correct those, and that's what was a really rare experience. Ważna dla nas była praca, ten końcowy efekt, a nie poszczególne osoby, nie każdy z nas z osobna. I myślę, że to, co jest też dobre w tej całej serii, jest to, że te odcinki były nierówne. Czasami robiliśmy naprawdę dobre rzeczy, a czasami zupełnie gówniane, ale to jest właśnie świetne, że jednak pracowaliśmy i staraliśmy się, żeby to wszystko zadziałało. Proszę bardzo. Mr. Gilliam, do you like Polish food and what's your favorite Polish dish? Panie Gilliam, czy pan lubi polskie jedzenie i jakie jest ulubione pańskie danie polskie? Is cabbage still popular? Kapusta dalej popularna? I'm happy with good cabbage. Kapusta jest w porządku. Proszę bardzo, tutaj pani. Wiemy, że żeby w filmie powstało coś niezwykłego, musi być bardzo taka dobra na poziomie emocjonalnym współpraca reżysera z jego głównym aktorem, głównym bohaterem filmu. Musi mu dorównywać nie tylko na poziomie emocjonalnym, ale też wyobraźni. Chciałam się zapytać, z jakim aktorem najbliżej się tak panu właśnie najlepiej pracowało i dlaczego? So in order to achieve something exceptional, as we know that there has to be profound emotional collaboration and collaboration in terms of imagination also with the lead actor, between the director and the lead actor. So the question is, which actor has been well, the closest to you in terms of collaboration? I mean, I don't know. I'm very careful about the actors I choose to work with because I really want a close relationship. I mean, when we were making Fisher King, Jeff was like my brother. I mean, I really thought we were becoming the same person at times. Brazil, Jonathan Pryce and I were great. I think on Fear and Loathing, Johnny and I were just like silly idiots. It was great. I mean, strange enough, the one that I got maybe closest to was Heath, because there was just something wonderful about Heath. And so that became both maybe the best experience and the worst experience. Zawsze starannie dobieram aktorów, bo rzeczywiście zależy mi na tej bliskiej relacji. Przy Fisher Kingu Jeff i ja byliśmy jak bracia, prawie że byliśmy tą samą osobą. Jonathan Pryce, taki inny aktor, z którym świetnie mi się pracowało. Przy Las Vegas Parano Johnny Depp i ja to naprawdę głupieliśmy razem, byliśmy kompletnymi świrami. Ale chyba takie z jednej strony najlepsze, a z drugiej strony najgorsze doświadczenie to była współpraca z Heathem. To była współpraca chyba taka, która najbardziej zapadła w pamięć, pod różnymi względami właśnie. One thing is funny, I think Johnny always wanted to be part of Monty Python. Johnny zawsze chciał być jednym z Monty Pythonów. And that was the fun part on Fear and Loathing. We just kept trying to be more inventive every day. No i to chyba była właśnie cała zabawa z kręceniem Las Vegas Parano, że chcieliśmy coś nowego wynajdywać każdego dnia i być jeszcze bardziej rozwijać swoją wyobraźnię. There was one time I just loved it. It was a scene where after he takes adrenochrome and he wakes up and the apartment is full of water and everything. And I was thinking that night, come on, that's not enough. We got to do something more. And I got there in the morning and said, Johnny, I've got an idea. And he says, I've got an idea. And I said, well, tell me yours first, then I'll tell you mine. And he said, well, I like the idea. Can we strap the tape recorder on my chest and the microphone to my head? And I said, fantastic, as long as you wear the lizard tail. Which, and it all came out of that, because the night before, none of that existed. The day we started shooting, suddenly he's got a lizard tail, he's strapped up with this stuff.
Jest na przykład tam ta scena, kiedy po ostrym braniu Johnny się budzi w tym pokoju zalanym wodą. No i spotkaliśmy się przed kręceniem następnego ranka i każdy z nas miał pomysł. Powiedziałem mu, no to dawaj ten swój pomysł, ja ci powiem mój. No i na to Johnny mówi, dobra, to masz mi tutaj przykleić taśmą magnetofon do piersi i mikrofon tutaj do twarzy. Mówię, dobra, ale pod warunkiem, że włożysz ten ogon jaszczurki. No i ten pomysł jeszcze nie istniał poprzedniego wieczoru, a już następnego ranka właśnie wymyśliliśmy coś takiego. What's nice if you got the right cast together and everybody has agreed on what the film really is, the essence of the film, the spirit of the film, then it becomes great fun because everybody contributes, everybody adds to it, and it's thrilling to work like that. Jak się zbierze dobrą obsadę, to wtedy można pracować, to daje naprawdę wspaniałe emocje, dopóki każdy rozumie istotę tego filmu i ducha tego filmu, wtedy dobrze się pracuje. Przepraszam, ja mam pytanie, tutaj ja byłem pierwszy. Za moment, w takim razie poprosimy. Halo? Tak, słychać? Słychać, tak? O, przepraszam. Mam do pana 3 pytania właściwie, krótkie, dotyczące mi się w tonie festiwalu, Nowe Horyzonty, festiwalu, który prezentuje filmy nieznane szerokiemu widzowi i poszukujących nowych twórców, być może wizjonerów. A pytania są następujące. Czy w obecnym kinie, w dzisiejszym kinie widzi pan reżyserów, którzy są właśnie wizjonerami w swoim gatunku, którzy poszukują, tak jak pan kiedyś, pan był wizjonerem w tej w satyrze głównie, przede wszystkim takie jest moje zdanie. Czy widzi pan takich twórców? Drugie pytanie, czy jakiś Chwileczkę, film... przepraszamy. Tak? A, dobrze, przepraszam. Okej. So we are here at the New Horizons Festival. It's going to be 3 questions, but this is the first one, okay? Here we can see films by artists that are sometimes unknown to the broad audience and who are supposed to be visionaries. And I get the impression that you were such a visionary, especially in the field of satire. And the question is whether you see such people, such visionaries in today's cinema. I mean, I think that's the problem. What is probably the most interesting cinema is not available to the general public. We only see films at festivals that are really more interesting. I think the industry has become very conservative, very cautious. And more importantly, it's just dominated by Hollywood. So other films, local films, don't have the chance to reach a big audience. To jest właśnie chyba problem, że te wizjonerskie filmy szeroka publiczność ich nie poznaje, bo branża jest konserwatywna i branża jest ostrożna i to jest właśnie Hollywood. A ci twórcy, którzy mają coś do powiedzenia, nie są w stanie dotrzeć do tej szerokiej publiczności. Ma pan może jakichś swoich takich faworytów? Do you have any favorite artists? W tych wizjonerskich oczywiście znaczeniu. I'm talking about the visionaries, that is. Can you name some of them? A może pan wymienić tych Dobrze, moich to może faworytów? drugie pytanie w takim razie. Who are the visionaries? Tell me, please. Niech pan mi powie, proszę. Nie ma ich za wielu, to chyba rozumiem, o to panu chodzi. So you mean that there are not too many of them, right? Well, I can't think of any at the moment. No, na teraz jakoś mi nic nie przychodzi do głowy. No dobrze, więc drugie pytanie. Czy oglądał pan jakiś film w ostatnim czasie z tego roku, bądź być może z poprzedniego, nie wiem, czy pan prowadzi takie rankingi w internecie, bo nigdy się z nim nie spotkałem, które wzruszyły pana, poruszyły jakoś dogłębnie, bo w zasadzie kino ambitnie jeszcze powinno do tego skłaniać, prawda? So my second question, therefore, is have you seen any movie, for the last year or produced 2 years ago that has moved you profoundly? Because I haven't found any rankings on the net by you, so I think that cinema with ambitions should move. So has any film moved you? My problem is I'm watching less and less movies these days. I basically read books because they move me and they surprise me. I don't know, a few months ago I bought a DVD of a film that I had heard about in a film festival, a Chinese film called, here we go, The City of Life and Death by a Chinese film director about the rape of Nanking during the Second World War by the Japanese army. And it's an extraordinary movie. It's an epic. It's gigantic. It's brilliant. And nobody saw it, except at maybe 1 or 2 film festivals. Mój problem jest taki, że raczej czytam książki. Coraz mniej oglądam filmów, czytam książki, bo to książki mnie ruszają właśnie.
poruszają. A z filmów widziałem taki film na którymś festiwalu, chiński film, nazywał się bodajże Miasto Życia i Śmierci i opowiadał o masakrze w Nankinie, masakrze dokonanej przez Japończyków. I to był film naprawdę z rozmachem, wielkie epickie dzieło, a widziała go garstka ludzi, bo był pokazywany na paru festiwalach. I don't know if it's just because I'm getting old and have seen a lot of films that's why I don't watch many films now. I get disappointed too often, so I've stopped watching films. Może chodzi o to, że po prostu jestem już stary i filmy mnie rozczarowują, a jak mnie rozczarowują, no to po prostu przestaję je oglądać. Co pan czyta? Now, here's a book I've just finished last night at 1 o'clock, and I'm recommending it. It's called The Kindly Ones, by a man named Joseph Little, Littele, written in French, translated in English, and it's translated into Polish. So please go out and buy it. It's an extraordinary book about a Nazi SS officer, a true believer in National Socialism, and it's World War II. And it's a very, very powerful, disturbing, crazed book, and it's brilliant. Jest taka książka, skończyłem ją czytać właśnie zeszłej nocy, gdzieś o 1:00, Łaskawe Littela. Jest też przetłumaczona na polski, warto przeczytać, mówi o SS-manie, książka jest zresztą napisana po francusku w oryginale. Książka opowiada o SS-manie, który jest absolutnie przekonany do idei NSDAP, więc serdecznie ją polecam, jest to szalona i książka, która ma wielką moc przekazu. Bardzo proszę. Polish title. You know about it? Do people know about it? Yeah, I think so. Good. Ludzie znają Łaskawe, prawda? Tak, proszę. Okay. Nobody in England has heard of it. W Anglii nie słyszał. Hey there. I loved Lost in La Mancha. That's why I have to ask the question that always is asked. So, are we ever going to see the man who killed Don Quixote? You know as well as I do. I don't know. Yeah, I guess so. I keep trying to make it. I try to get the money. I keep rewriting it. I don't know. It was supposed to be made last year. At the last moment, the money collapsed. But we go on. It keeps me occupied. Pytanie, które no chyba wielu sobie zadaje, to czy w końcu zobaczymy człowieka, który zabił Don Quixota. No, cały czas się robi tak naprawdę, cały czas domykamy gdzieś tam budżet i pracujemy nad tym, ale nie wiadomo, może w przyszłym roku, tak. What's interesting for me, because it was 10 years ago when we wrote it, and I've rewritten it to keep it alive. Otherwise, the thing would be dead. So I keep incorporating my own life into it. Zacząłem napisać 10 lat temu i cały czas coś dodaję i dopisuję, tak żeby to było aktualne i dopisuję do tego elementy mojego własnego życia. Ale co pan na taką sytuację jak Orson Welles, że będzie pan robił ten film 20 lat i jeśli go nie uda go zrobić jednocześnie, czy to jest jakoś frustrujące, czy może to jest taki święty gral, którego pan potrzebuje? But perhaps you just keep going like Orson Welles and you just keep making the film for another 20 years, but perhaps this is some kind of holy grail for you that you need to keep No, going. it's just my chance to be like Orson Welles. Nie, to tylko moja szansa, żeby być jak Orson Welles. Proszę bardzo. Tutaj. I wanted to ask. Przepraszam, jeżeli możemy poprosić o powstanie, dobrze, bo tak nie widać. I wanted to ask this anyway, but to touch upon what you said about being inspired by books. A couple of years ago, I've seen a documentary about Philip K. Dick, in which you did terrific commercial presenting PK Dick being thing that unclogs my brain and clears and whitens the world around me. So is Philip K. Dick one of the writers that you like, and is by any chance some kind of inspiration for a movie? That's one thing. And do you think it's a terrible waste of material that's happening right now when they adapting Dick for a screen? Is there any chance that you will do such movie one time, perhaps about Dick himself, because he seems like a perfect character, a lunatic going relentlessly after his art? That's it. Więc moje pytanie jest, dotyczy literatury, mówiliśmy o książkach.
I dotyczy konkretnie Philippa K. Dicka, bo widziałem parę lat temu dokument, w którym była jakaś pańska reklamówka, tak? w której Philip K. Dick był reklamowany jako praktycznie środek czyszczący, coś w tym rodzaju. I to jest moje pierwsze pytanie.